Salut tout le monde, bienvenue sur SCI Atmostech. Aujourd'hui, on va découvrir la différence entre la pluie et la bruine. La pluie, ce sont des gouttes d'eau assez grosses qui tombent des nuages. Elles tombent vite, font du bruit, et mouillent très rapidement le sol. La bruine, en revanche, est une pluie très fine. Les gouttes sont toutes petites, presque invisibles. Elles tombent lentement, sans bruit, et mouillent doucement. Pour résumer, pluie égale grosse goutte, forte, rapide. Bruine égale fine goutte, légère, lente.